खरकसा मोना जोंनो बिनि प्रॉब्लम साका ब खरकसा बुरै बे हामजगै रिलेशनशिप तमा जरा आफरो बिनि बुरै बनो खगै आलका चलाबाय रिलेशनशिप तंखा ओलो पाइथागो आ चलाबाय ब्रेकअप अंखा बाट abuni 2-3 mas ya golo tabuk hinkai o present chela saiman ka bini burai bono khogei sigango alka chela bai hamsakai tongjak hanai a bagai o munai eba chela saka ang bai relationship tongdei o burai bahaki alka chela bai hamsakai tongman tabuk ang bini joto tomung saiman ma olo ati jora o burino tam khaine dara please reply ridi hini saka o chela tei जों abono sanai au abo kahai problem गोबां को boroni sago kalaimani eba angmani nugunyo tongo a bagai जों tini norno kahamke sanai abo kahai problem angma jora nengtamo khake sanai tei o video joto sikla sikili relationship tonai roni bagai belaki important message pirjanai hene khawo chongo a bagai video no skip khaya kare pathik jora kahamke nai buji manke share khainani ta pogri Number 1 First abono sanai nung kya bai hamjagi tama jora nini hamjama borok nono sala kok sawi thengi tomani olo nung sawi manke ati jora nung a borok bai haksal angkena chanai tamani hinkai nung tabu kajia sekang bini tomungno kahamke saimanka olo kajak bai a borok bini tomung kahamda hamya angno kuno thikre a bagai chala borok hani saimanke nung haksal ke chali thangmani no kaham Number 2 hamjamo chala eba burai joto borono hamya tomung tongai chalak tatal mansake afro nini buskango mokol mukti koplongke kabai nono sori map sanai tei engya owaisana map khadinai ate jora henkai nung bo nijine hamjamo boroni mokolo mukti koplong nogai khairok jagai tewesa bono map khlai rinai tei nung sanai ako ang map khakya tei olo ati chalak ta ang dehnai but aro sana thangke abono chini bagi ekdom kotor mistake hamjama borok no belai khairukmani tangi hinkai je borok nono hamjanai bo nung bai tongna akai jagi nono hamjagi hini no nini se kaham life partner na tuki tomani nono saya kare ba tabu nung saimani je bo nono sori mapsano jodi nung saimaya hankai nini hamjama borok kuno dino nono kubikora sakamo abono wansugi nadi bo kuno dino saglak nung saimaya ke pathago hankai nono definitely 100% guarantee yakari breakup khai kalangnai aphurke je yakar janai borok hopung sabung kapmang lifetime ang abo nung bo kahamgi sio saimono a bagai kebangma borok no mokol muani hamjama muktini kharomo jaga kelagai hamjama borno bar bar mabo khalayo but pathago hankai hamjama borbai thungi chaino yakar kalangjago tamoni henkai bole punyani simse nini se kaham life partner natu tongo henkai ba tabuk nini se kahaman khanka ba pathago henkai yakar no kalangkata aboni meaning henkai abo Number 3 nini hamjama borok nono chala khi tomani olo nung bai manjagi nono sori mapsanke ati jora nung kaini eba duita option choice khaimono First option nung bono kobune hamjako bokori hinkai nung tongmaya eba nung a borok bai chali tongna muchungya afroke nung bono second chance ruitesa mapkai rimano eba bujile hamjak tomono abono kariba second option hinkai nini hamjama borno nung chalak tatal saimane olo bonono sori mapsanke Apro nung direct kage rimani no kaham tangi hengai jotoni relationship o ekbar negative problem angka hengai a relationship abo thiasani bage daily walai mong nasler mong khoroksano risitile mang a relationship tongsinai te kuno dino perfect india ate relationship a bage ate jorake kaklai mani no kaham Number 4 nukong thajak roni bagi chikon sa kok baksa chala eba burai nukong khama olapano bosaite bihigno khogi alka borbai tongmani tomung hamya tongnai tongo jodi keboni nukongo ati problem ang tongke jeng abono sanai afro norok direct jani ja logi sono nachumi khel khadi biang thang sabobai malai tamo hamya samungkai abo joto saimanma olo pathego chalabai burani munggai police report eba complaint khadi te majra ridi but baksa borok jani ja bihik eba bosani asuk tomung hamya saimanma olo bo lachima kirma bagai kebono kuno saya lachiwo honai abo henkai jani ja problem jodi kirwi lachiwo kebono kuno saya ke ati tomung abo niji sak mokol tongiba kribe baksa teba kosto mandropsi abagai kaham hamya nogi tongke khorang tisadi kubuino khorang tisana tala chidi takirdi nor henkai kaham ke bujiman kana o video ni main kok patiko neng decide khadi tabuk tam khanai nini hamsama borok nono chalak tatal kok sai thokok tongke abo nini life nengse wansudi jengba chini sana tomani joto sawi rika henkai malai phine norway next video jaga hambai